Tơ anai ƀing gơmơi pơphun lih yang hơt. Sa thun dŏ tơ ƀing gơmơi ƀơi sang tring ƀôn Ênu anai. Hmâo sa čô pô phai yang, hmâo sa čô pô tlŏ đing, ƀơ̆ng tha ƀơi sang tring anai. Mă ƀing, mă ƀing. Mă ih thâo, tŭ pơthâo anŭn. Mă ih tŭ pơthâo anŭn. Hŏk đĭ. Ta bơni kơ Khua Yang Adai, pô khăp pap biă mă. Mơ̆ng hrơi anai ta tŭ pơƀut mŭt hrŏm ta iâu laĭ brơi kơ ayŏng. Anai yơh pô phai yang, pô kơ yang hơt. Kiăng kơ ta ñu dŏ tơm anai Jrai sa thun. Samơ̆ abih bang, mơ̆ng kâo pơala tŭ ngă ñu anŏ tring. Samơ̆ ƀu hmâo pô ôh, anŭn kâo pơala ƀing ta. Iâu laĭ gum brơi kâo mơ̆n, brơi Ama Adai pŏk brơi kơ dŏ tơngia kâo, brơi kâo iâu laĭ brơi kơ ayŏng anai, kiăng kơ Jua Adai dŏ kơ ayŏng, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn kơ abih bang ƀing ta lơ̆m pơdŏ mŭk dŏ ƀơ̆ng huă tơlơi ung mô̆ ƀơi Kana. Črăn 2, mơ̆ng glông 1 truh pơ 5. Anŭn amĭ Maria ñu laĭ: Ơ ană, ƀu hmâo tơpai ôh. Bơ anŭn či laĭ: Ơ amĭ, ka truh mông ôh. Anŭn ñu pơđar ding kơna ñu, anŭn djơ̆ ia tuh ƀơi čeh tơpai ƀu hmâo, čeh anŭn ƀu hmâo čuă, ƀu hmâo tơpai ôh. Či laĭ čeh soh. Bơ anŭn Khua Yang Yêsu pơƀuh rơkâo iâu amĭ ƀơi ama ñu, pơmơyang amăng čeh tơpai anŭn. Anŭn bơ anŭn ta abih bang ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai pơmơyang amăng čeh tơpai, amăng nŏng, amăng pông krah anai. Brơi ñu juă jông, čang kơ khăng, wang čang kơ krah, kơpah čang kơ jhur, čang kơ hiam drơi jan, pran jua amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ta pơƀuh rơkâo iâu amĭ ƀơi Khua Yang Adai. Abih bang ƀing ta, ta iâu laĭ pơmơyang amăng pông krah anai. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Iâu laĭ ƀing ta. Ơ Ama Adai, gơmơi pơư pang, gơmơi bơni hơơč kơ Ih Khua Yang Adai. Ih yơh pô kơdrưh kơtang yang kơ abih bang yang. Amăng hrơi anai gơmơi pơpŭ brơi kơ amăng ayŏng gơmơi čŏng jrô pô rih pih mia hĭ, rơkâo Ih kiăng kơ rai wai dăng pơgang brơi kơ ñu. Ơ Khua Yang Adai, Ih yơh pô thâo khăp pap kơ ană mơnuih ƀing gơmơi. Gơmơi rih pih mia anai kiăng kơ Ih kiăng kơ rai wai dăng pơgang brơi. Thâo pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă hiam kơ abih bang ană Jrai ƀai ƀing gơmơi. Rơkâo Ih brơi ñu juă jông, čang kơ khăng, wang čang kơ krah, kơpah čang kơ jhur, čang kơ hiam drơi jan, pran jua amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Brơi tơgơi ñu tŭ wơ̆t bŏ, bŏ tŭ wơ̆t čăt, drơi jan dang tam ngač nanao. Ih kiăng kơ rai wai dăng pơgang brơi kơ ñu. Truh rơnŭk, truh rơnua, truh tha, truh mơdôn. Ơ Ama, Ih hmư̆ gơmơi iâu, rơkâo Ih pap Ama. Ih pơkơjăp amăng pran jua kơ ñu, thâo kơtĭng kơnang, thâo čang tơguan sa čô Ih pô pơklaih. Tah ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă hiam kơ ƀing gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih Ama. Gơmơi ƀu hmâo hơget ôh, samơ̆ amăng tơlơi iâu laĭ gơmơi rơkâo Ih pơmŭt amăng jua tơma amăng sa pran brơi thâo ñu, thâo pŏk blang brơi kơ dlô tơngia kơ ñu brơi thâo pơhiăp amăng tơlơi Jrai, pơhmư̆ brơi kơ abih bang ană Jrai ƀai ƀing gơmơi. Ơ Ama Adai, Ih yơh pô mơyang kơ abih bang yang, Ih pô khăp pap biă mă. Ơ Ama, Ih hmư̆ gơmơi iâu, rơkâo Ih pap Ama ah. Anŭn gơmơi tui čih jao amăng anăn Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing gơmơi. Amen. Truh pơ juă jông kiăng kơ khăng. Anŭn kơ trôč yang pĕ tê, ngô čang kơ ñu, juă jông ñu čang kơ khăng, wang čang kơ krah, pah čang kơ jhur. Sa, dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh, truh rơnŭk, truh rơnua, truh tha, truh mơdôn, juă jông čang kơ khăng, wang čang kơ krah, kơpah čang kơ jhur. Čang kơ drơi ñu, jan ñu dang tam ngač nanao, Ih kiăng kơ rai wai dăng pơgang kơ ñu, truh rơnŭk, truh rơnua, truh tha, truh mơdôn hŏ. Amăng anăn Ama, Ană, hăng Pô Jua. Amen. Amăng anăn Ama, Ană, hăng Jua Adai. Amen. Yơh, tơ ia, ia. Tơngah dah. Tơngah. Bơni, bơni, bơni kơ ñu. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Truh wơ̆t. Ơi Adai pô pơpŭ brơi kơ ta mơ̆ng Jua amăng Pô Kristô. Yua Ñu ruah laih ta amăng Pô Kristô mơ̆ng Jua rơngit lŏn. Đây một ly, một khăn khóc để cho ta có trở thành công việc của Chúa đã giao ban cho Ngài. Bơni kơ Khua Adai, kiăng ta jing kơnăm Ñu. Tui wơ̆t ta, arăng wă ta kơ. Tơlơi ñu mĭn pơjing ƀiă ƀiă lĕ. Lơ̆m truh tơnŏ tơlơi. Pơpŭ abih amăng Pô Kristô. Djŏp mơta ƀơi djai ƀơi lŏn. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Pô Ama ƀing ta. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Ƀing laĭ anŭn. Kiăng ta jing kơnăm Ñu. Pioh ta jing tơlơi kơ Giờ uống hết canh này để thưởng thức mùi rượu kia của người Jrai Tây Nguyên. Khỏi. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Kiăng ta jing kơnăm Ñu. Amăng Ñu mơ̆n yua kơ gih gơ̆. Jua jing anŏ tŏng ngăn pơkŏm tơta. Pioh kơ ang kơ gơñu. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Pô Ama ƀing ta. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Kiăng ta jing kơnăm Ñu. Jing wơ̆t, jing wơ̆t. Jing khŏk leng. Ơi, tŏk jing ta anai ƀai. Dong, dong, jai. Anai ƀai. Dong, dong, ya. Anai ƀai. 229. 290. Cái này chị 227 cái này. Đấy, cái này 227. ƀơi. Hlơi tơ ih nao? Mĕt, mĕt, mĕt. Ê, mĕt, jum dih ƀĕ soi anai, jum dih.